Хула администрацийӗ Шупашкарти пассажирсене турттаракан автомаршрут водителӗсене пуҫтарса ҫул-йӗр ҫинчи лару-тӑру пирки калаҫу пуҫарчӗ. Халӑх руль умӗнче пыракансем телефонпа калаҫнипе кӑмӑлсӑр, водительсем вара ҫул япӑххипе. Тӗлпулура хускатнӑ ыйтусем пирки тӗплӗнрех пирӗн черетлӗ сюжетра. Шупашкарти маршрут водителӗсен айӑпне пула хулара аварисен шучӗ кунсерен ӳсет. Нумаях пулмасть пӗр водитель ҫуран ҫӳрекенсем каҫмалли вырӑнта пӗчӗк хӗрачапа амӑшне ҫапса хӑварнӑ. Йывӑр аманнӑран хӗр пӗрчи вырӑнтах вилсе кайнӑ. Водитель хӑй мӗнле пысӑк йӑнӑш тунине кайран ҫеҫ туйса илнӗ. Айӑпне йышӑннӑ май ҫул япӑххине пула асӑрхаса ӗлкӗреймерӗм тесе пӗлтернӗ. Пухӑннӑ водительсене автоинспекторсем ҫулсем начар пулсан сехетре 5 километр хӑвӑртлӑхпа ҫӳремеллине асӑрхаттарсах каларӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗн ҫыхӑну тата транспорт уйрӑмӗн тӗп специалисчӗ Владимир Ефремов шухӑшӗпе, ҫул ҫинчи йӗрке тата хӑрушсӑрлӑх пирки чи малтан водительсен шутламалла. Ҫирӗп дисциплина чи малтан хамӑртан пуҫланать терӗ. Халӑхран та маршрут водителӗсем патне ӳпкевсем нумай. Телефонпа калаҫса пынинчен пуҫласа чей ӗҫсе пыни таранах кулянтарать. Пирӗн пурнӑҫ руль тытса пыракан водительсен аллинче-ҫке-ха. Микроавтобуссенче пассажирсем ура ҫинче тӑрса пыни вара питӗ хӑрушӑ. Тӗрӗслев ведомствин специалисчӗсем водительсене ҫак ыйтусем тавра тӑрӑшсах ӗҫлемеллине хытарсах каларӗҫ. Водительсен енчен те кӑмӑлсӑррисем пулчӗҫ. Юсаман тата хӗсӗк ҫулсем, туса пӗтермен светофорсем руль умӗнче ларакана чӑрмав кӳреҫҫӗ иккен. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Алексеева, Николай Яковлев.